Loron di'ak telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Silviana Kat iha Notísia Timor. Ita hahú notísia primeiru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa ezisténsia aniversáriu ASEAN ba dala 55 iha Embaixada Tailándia, Motael, Dili. Segunda-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Aniceto Guterres, no mós Ministra Estranjeiru Adalgisa Magno partisipa aniversáriu ASEAN nian ba dala 55. Hafoin partisipa serimónia ne'e, Xefe Estadu ne'e mós hateten, iha tempu badak Timor-Leste bele mós tama ba membru ASEAN, bainhira presiza kumpre uluk kondisaun dezenvolvimentu ekonómiku, infraestrutura no rekursus umanus. Ha'u marka prezensa hamutuk ho Prezidente Parlamentu Nasionál, ho Señora Ministra, hamutuk ho Embaixadór ASEAN, iha fatin ne'e, embaixada ne'e, Tailándia nian, uluk fundasaun ne'e, hahú kriasaun ASEAN, halo iha Bangkok, i bolu Bangkok Declaration, i rai 10, hanesan ita hatene. I espera ke tempu badak agora, tinan ida-ne'e ka tinan foun mai, Timor-Leste bele sai membru 11. Kondisoens ita kumpre ona, tinan lubuk ida laran, la'ós 100%, nunka bele 100%, maibé kondisoens ne'ebé Timor-Leste kumpre iha ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku, infraestrutura, rekursus umanus. Maske ASEAN hasoru problema barak, maibé konsege minimiza problema sira. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Eskola sira iha Timor-Leste, liuliu iha sidade Dili, presiza fó protesaun ba estudante feto, atu labele hetan violénsia bainhira akontese konflitu entre eskola. Deklarasaun ne'e fó sai husi Diretora Ezekutiva Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres, durante entrevista ho Televizaun Timor Post iha Dili, sesta-feira semana kotuk, relasiona ho konflitu entre estudante husi eskola rua iha sidade Dili, loron hirak liubá. Atu haree oinsá mós kontribuisaun husi parte hotu-hotu ninian. Tanba se alin sira foin-sa'e sira ba eskola, sira mós mai husi fatin ida, mai husi família ida, mai husi komunidade ida. Entaun mós bele kontribuisaun husi família, kontribuisaun husi komunidade, sosiedade mós mak seidauk másimu didi'ak atu haree ba iha, atu muda sira-nia karakter iha ne'ebá. Tanba ne'e loloos labele akontese iha eskola ida, tanba eskola ne'ebé fatin atu eduka ema de'it mós, ema halo hanesan ne'e, sá tan iha fatin sira. Diretora Maria Fátima Pereira Guterres hateten, estudante feto sira iha área eskola sempre iha risku bainhira envolve ka sai vítima husi konflitu. Nia dehan, Fokupers nia atendimentu espesífiku ba asuntu violénsia bazeia ba jéneru, doméstika no violénsia seksuál. Tuir observasaun Fokupers, estudante feto nafatin sai vítima no dala ruma susar atu salva sira-nia an iha momentu ne'ebé difisil. Durante ne'e, Fokupers konsege hala'o ona sensibilizasaun kona-ba jéneru, kontra violénsia doméstika no violénsia seksuál iha munisípiu sira, hodi hasa'e ema nia konsiénsia ba asuntu jéneru. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post. IKSPTL Kera Sakti realiza formasaun ho tema Hametin Espíritu Nasionalizmu no Patriotizmu hodi hatuur hikas valór IKSPTL Kera Sakti iha sosiedade. IKSPTL Kera Sakti realiza formasaun kona-ba espiritualidade, edukasaun sívika no edukasaun sidadania. No mós formasaun téknika Klubu IKSPTL Kera Sakti Sukarsal Dili Oeste, iha munisípiu Dili, sábadu semana kotuk, iha Eskola 10 de Dezembru, Comoro, Dili. Prezidente IKSPTL Kera Sakti Silvestre Xavier Sufa informa, formasaun ba sukarsal ida-ne'e kontribuisaun husi formasaun nasionál. Aleinde formasaun ida-ne'e, iha mós matéria rua kona-ba edukasaun sidadania no edukasaun sívika. Formasaun ba supervisór OST ida-ne'e kontinuasaun husi formasaun nasionál. Ita hatene katak formasaun nasionál ne'e, ita forma ba kada sukursál ne'e, sin sira iha reprezentante na'in-neen, ida mak halai ba IT nian, ba database nian, na'in-lima mak sei halai ba teknikamente. Formasaun ida-ne'e objetivu prinsipál katak, primeiru, ita hala'o diretiva nasionál ne'ebé maka hasai husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu. Inísiu ne'e, diretiva ne'e, ami hanoin katak ida-ne'e di'ak tebes tanba la'ós be sira-nia hanoin de'it, maibé organizasaun nia hanoin mós tama hotu ne'ebá, ikus mai aprova tomak. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraão Saldanha haktuir, formasaun ne'e hahú husi parte OST, hodi hatene loloos treinadór na'in hira mak iha kapasidade atu treinu ema. Ohin sira hahú ho zona, Dili laran sira hahú ho zona sukursál Dili Oeste, sira halo formasaun para atu hatene loloos treinadór hira maka iha kapasidade atu treina ema. Kandidatu treinadór hira maka iha kapasidade atu treina ema, nune'e bele hahú husi treinadór sira-ne'e bele hahú reativa sira-nia ranting sira, sira sentru de treinamentu sira ne'ebé mak iha zona Dili Oeste nian. Ida-ne'e maka sira halo no governu partisipa ida-ne'e atu kongratula no apresia sira-nia inisiativa. Dehan katak sira hotu-hotu sei halo hanesan ne'e. Nune'e sei bele ajuda di'ak liután programa reativasaun, reintegrasaun arte marsiais nian. No ajuda di'ak liután governu atu forma joven sira ne'ebé mak iha. Abertura formasaun ne'e direta husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraão Saldanha, no akompañadu husi Prezidente IKSPTL Kera Sakti, PNTL no membru IKSPTL Kera Sakti. Totál membru IKSPTL Kera Sakti ne'ebé tuir formasaun hamutuk 155, ho formadór na'in-rua. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post. Tranzasaun droga hanesan krime ida ne'ebé sai ameasa boot ba nasaun Timor-Leste, tanba ne'e sidadaun ida-idak tenke responsabiliza nia aktu rasik. Prezidente interinu bankada opozisaun CNRT, Patrocínio dos Reis Fernandes, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e. Ne'e krime ne'ebé iha ita-nia rai adota krime ne'ebé boot liu, maka inkluindu halo tranzasaun ba droga. Entaun ne'e iha lei ne'e, iha lei ne'e ohin ne'e la iha líder, la iha lei ba ema hotu-hotu. Lei prevalese ba povu tomak. Sé de'it mak komete krime, nia nu'udar sidadaun ida ne'ebé tenke prontu atu responsabiliza ninia aktu ne'ebé sei iha. Ne'ebé ha'u hanoin katak ha'u ladún iha informasaun barak liu kona-ba ida-ne'e, mas importante mak ne'e, se tranzasaun droga ne'e krime ne'ebé konsidera boot iha ita-nia rai mós. Ne'ebé Vise-Prezidente Bankada PLP, Francisco de Vasconcelos, akresenta, hanesan Estadu Demokrátiku no tuir lei, sé de'it maka halo krime, tantu família husi líder nasionál sira, no labele sees husi lei. Iha lei ne'e la dehan katak, oh, ida-ne'e nia oan, ida-ne'e ba nia oan, la dehan ida, sé de'it. Tanba ne'e Estadu Direitu Demokrátiku ne'e atu deputadu fali ka, deputadu eis fali ka, deputadu atuál fali ka, membru governu fali ka, prezidente repúblika, nia labele sees husi. Ida ne'ebé kontrabandu, é kontrabandu. Ne'e lei iha tiha ona. Ne'ebé lei be, lei todan. Tanba ne'e ezije nafatin ba setór justisa sira tenke kumpre didi'ak sira-nia knaar nu'udar Konstituisaun fó hodi tau matan ba setór justisa sira iha nasaun ida-ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Teste manu ka ayam jago mak sei define membru PSHT 8800 ba graduasaun 2022, iha loron 18 to'o loron 19, iha munisípiu Dili. Reprezentante Xefe Seguransa PSHT Agostinho Mesquita Martins informa ida-ne'e hafoin reuniaun ho Komandante Operasaun Polísia Munisípiu Dili iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, segunda-feira semana ne'e. Tuir programa ne'e totál ne'e, momentu ami aprezenta ba ekran, primeiru ne'e aprezenta ekran ne'e kuaze 9000 e tal. Maibé, sarin fila fali, be tun fila fali atu hetan fali be, iha fali be nomor, be dupla nomor, entaun tun fali iha 8800. Maibé 8800 ne'e, tanba ikus liu ami halo teste ida ba ikus ne'e, teste ida be karik ema hatene, teste ida ba manu. Iha manu ne'e mak bele selesaun manu ne'e, bele atu tara fila fali labarik ne'e, bele siswa ne'e, ami bolu siswa. Ba graduasaun ne'e, sa'e ka tun. Husi ida-ne'e maka tanba totál iha Dili, Baucau, fatin Baucau, Same, ho Maliana, ho sira-nia teste ne'e terakhir ho manu ne'e, maka hatete sira-nia sistema bele liu. Liu ne'ebá. Liu para oinsá bele tama ne'ebá. Entaun futuru be ema selesaun manu ne'e, hatete ne'e, ita-boot manu ne'e di'ak, bele 18, 19 ne'e, bele tama graduasaun. Ou to'o iha dia 20, dia 21 iha foho sira-ne'e, bele graduasaun. Ne'ebé totál be iha foho ne'e, tuir be iha Kram nian, 8800. Mas seidauk define tanba sei hetan be sura iha Tejago ne'e. Objetivu husi reuniaun entre Persaudaraan Setia Hati Terate ho Komandu Polísia Munisípiu Dili, foku liu kona-ba seguransa ba serimónia graduasaun membru PSHT ne'ebé sei realiza iha CCD, Timor Lodge no GMT. Iha fatin hanesan, Komandante Operasaun Polísia Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Delfino da Silva, husu ba grupu arte marsiais, arte rituais, no ba komunidade hamutuk hodi apoiu organizasaun PSHT nia programa. Hanesan Komandante Operasaun Munisípiu Dili, ninia mensajen badak ona ba iha grupu arte marsiais sira hotu-hotu, nune'e mós ba iha arte rituál sira hotu. No ba iha komunidade sira, joven sira, inan-aman sira hotu. Mai ita hotu-hotu hamutuk hodi apoiu sira organizasaun PSHT ninia programa atu nune'e prosesu ezame ne'e bele la'o di'ak. Portantu, ohin sira halo sira-nia prosesu ezame, loron ikus husi grupu arte rituál ka arte marsiais seluk sei hala'o mós sira-nia programa ruma. Sira bele apoiu fali. Tanba ne'e, husu ba imi hotu atu servisu hamutuk hodi garante sidade Dili sai seguru ba ema hotu. Komandu Operasaun Munisípiu Dili hetan ona orientasaun husi Komandu Jerál atu koloka membru PNTL hodi garante situasaun seguru ba atividade PSHT. Reportajen Adaza Vieira, Fernanda da Conceição, Televizaun Timor Post. Komandu Polísia Munisípiu Dili liuhusi atividade pasa revista husi loron 1 to'o loron 13 fulan Agostu, prende motorizada 273. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Delfino da Silva, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, loron 15 fulan Agostu tinan 2022. Iha pasa revista iha semana hahú dia 1 mai to'o iha dia 13 de Agostu, ita prende ona motór hamutuk 273. Husi 273 ne'e, iha ona 150 maka sira halo ona, selu ona ba iha Kaixa Estadu, ne'ebé maka ho totál nia osan 7.787. Ne'ebé maka sira selu ona ba iha Kaixa Estadu, sira-nia motór sira foti fali ona. Restu sira ne'ebé maka seidauk selu, maibé ita rejista ona ne'e. Ne'e hamutuk iha 945. Ne'e maka ita rejista ona, maibé sira seidauk lori invoice ne'ebé maka atu mai entrega fali iha parte tránzitu atu nune'e sira bele foti sira-nia evidénsia sira-ne'e. Kona-ba kazu kriminál sira ne'ebé akontese hahú husi loron 1 to'o loron 15 ohin, Komandu Dili rejistu kazu kriminál 50. Dia 1 tesik mai to'o ohin kazu kriminál nian ne'ebé mak ita rejistu iha fulan ida-ne'e hamutuk 50, 50 kazu. Ne'ebé maka kazu ne'e, maioria maka kazu asaltu iha 22, depois kazu doméstika violénsia iha 11 ho kazu roubu hamutuk neen. I kazu sira-ne'e agora prosesu iha ona tribunál ne'e lema, ita hodi hein ninia rezultadu ikus ne'e mai. Atividade operasaun no pasa revista iha Munisípiu Dili konsideradu nu'udar atividade diáriu Komandu Polísia Munisípiu Dili. Husi atividade ne'e Komandu Polísia Munisípiu Dili hala'o patrullamentu la'o ain no ho kareta, hodi garante situasaun seguru ba komunidade iha Munisípiu Dili. Reportajen Adaza Vieira, Fernanda da Conceição, Televizaun Timor Post. Partidu Sosialista de Timor liuhusi Departamentu de Orientasaun Polítika Ideolójika, Sentru Formasaun Polítika Ideolójika, Akita Tamalaka, realiza formasaun ba juventude sira. Partidu Sosialista de Timor, PST, Departamentu Orientasaun Polítika Ideolójika, Sentru Formasaun Polítika Ideolójika, ho tema sentrál, A Ideolójika Orienta a Asaun, a Asaun Liberta o Homem e a Mulher, loke direta husi Prezidente CNE José Agostinho da Costa Belo, iha salaun CNE Caicoli, Dili, sábadu semana kotuk, loron 13 fulan Agostu tinan 2022. Prezidente Partidu Sosialista de Timor, PST, Avelino Maria Coelho da Silva hateten, eventu ne'e realiza tanba Partidu Sosialista de Timor instala tiha ona nia Sentru Formasaun Polítika Ideolójika Akita Tamalaka, fasilita formasaun ba juventude sira iha kultura debate. Maibé sentru formasaun ne'e la halo klase ka la iha aula. Partidu ida harii tiha Sentru Formasaun Polítika Ideolójika Akita Tamalaka. Maibé sentru formasaun ne'e la halo formasaun klase. Aulas lae, formasaun de debates. E ko'alia, joven halo pergunta, debates, para orienta ona ita-nia pensamentu polítiku ideolójiku. Tanba sá, atu muda nasaun ida-ne'e, ita rona ema hotu-hotu hale'u. Imi rona liu. Ami la iha, ami ahi la iha, ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e la di'ak. Sasán folin ne'e ema liur okupa, okupa. I problema hotu-hotu ne'ebé mak mosu tanba polítika ne'ebé mak sala. Polítika sala ne'e sé mak halo? Ema ne'ebé ita vota ba ne'e mak bá halo to. La'ós ema la hetan kadeira bá halo ne'e ka la loos. Ne'e ita-nia sistema loloos. Entaun, presiza orienta ona ema hotu-hotu nia hanoin katak situasaun sira-ne'e bele muda kuandu muda polítikas, kuandu muda lei. Loloos. Agora, sé mak atu muda polítika, sé mak atu muda lei? Tenke ema ne'ebé mak atu hili. Prezidente unipessoál, xefe do Estadu. Oinsá nia muda, nia haree Estadu ne'e halo nu'usá. Parlamentu, governu. Governu mai husi ne'ebé? Mai husi parlamentu ne'ebé manán maioria parlamentár. Imi akompaña durante tinan hira be impase polítiku ne'e tanba sá? Tanba, entaun, sé mak bele muda polítika sira? Tenke ema ne'ebé iha koñesimentu. Tenke ema ne'ebé iha vizaun ideolójika polítika. Entaun, PST nia obrigasaun, ne'e? Nu'udar partidu, liu barreira, la liu barreira, la signifika buat ida. Oinsá partidu kria mekanizmus atu sensibiliza joven sira, liuliu joven. Tanba sá, joven iha liu asesu ba informasaun. Joven iha liu asesu ba teknolojia. Joven iha liu koñesimentu ona. Bele muda perspetiva eleitorál. Entaun, konferénsia de ohin ne'e, konferénsia de debates, partidu espoin nia hanoin, joven sira bele diskute. Prezidente PST ne'e mós esplika, partidu prepara ona nia viajen jerál, no partidu hakarak prepara joven sira atu bá ukun. Sin, partidu hakarak prepara joven atu bá ukun. Não, não. Tanba ne'e ohin ha'u dehan, PST aposta liu agora iha juventude. Tanba sá, uluk ita joven, ita semangat atu liberta rai. Agora oinsá mak ita fó fali enerjia ne'e ba joven sira atu liberta povu. Nia liberta povu, nia tenke koñesimentu sientífiku. Nia tenke aprende uza leis de dezenvolvimentu sosiál para nia bele muda. Entaun, debate sira ohin ne'e. I se, la'ós de'it, se halo agora to'o tinan oin debates kontínus iha munisípiu to'o ho joven sira. Ne'e responsabilidade partidu nian. La influensia joven sira, mas fó perspetivas. Joven deside loos ka lae? Ema ne'ebé deside loos, kuandu ema ne'e iha informasaun, ema ne'e autónomu. Ó labele kativa ema atu vota ba ó tan de'it, ó promete ba ó tun ba nia. Ita-nia agora lae, ita-nia demokrasia ne'e funsiona hanesan ne'e. ita promete ba ema, ita ko'alia buat barak, ema tuir tanba la iha opsaun. Muda ida-ne'e, se la muda ida-ne'e, demokrasia Timor la funsiona. Tanba ne'e partidu PST aposta liu ba juventude sira. Partisipa iha konferénsia ne'e estrutura Partidu Sosialista de Timor, juventude no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, realiza semináriu ho tema Dezenvolvimentu Mídia, Plataforma Dijitál, Agora ho Futuru Timor-Leste. Semináriu nasionál ho tema Dezenvolvimentu Mídia Plataforma Dijitál hala'o iha Suai Room, Timor Plaza, Dili, segunda-feira, loron 15 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Merício Juvenal dos Reis Acara hateten, mundu ohin loron sai mundu mídia dijitál ne'ebé obriga ema hotu atu adapta an. Nune'e governu Timor-Leste hanoin katak tempu to'o ona atu prepara sidadaun sira hodi utiliza era mídia dijitál ne'ebé oferese buat pozitivu no negativu. Ita hotu hatene, era agora ne'e era dijitál. Mídia konvensionál sira agora transforma ba ona mídia dijitál. Entaun, governu hanoin katak tempu ona, ita tenke diskute beibeik kona-ba meius komunikasaun foun ne'e. Tanba sá? Tanba iha mundu agora, mídia dijitál ne'e oferese buat hotu, pozitivu, negativu hotu. I ita hanoin, governu hanoin katak kultura foun ne'e oportunidade di'ak atu ita-nia sidadaun hotu-hotu bele utiliza. Ne'ebé ita hanoin para utiliza pozitivu, matenek, i ho edukativu. Tanba ne'e maka semináriu sira hanesan ne'e bele halibur ideia, bele diskute opsaun-opsaun saida maka ita tenke utiliza ba oin, konteúdu saida maka ita hakarak apoia para halo barak liu iha notísia, iha mídia dijitál sira. Nia mós dehan mídia dijitál dezafia mídia konvensionál sira, liuliu jornál. Partisipa iha semináriu nasionál ne'e, partisipa mós husi Ministru Transporte no Telekomunikasaun, Agostinho da Silva, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, Reitór UNDIL, José Belo, Diretór Média sira, Vise-Diretora Plan Internasionál no konvidadu sira. Reportajen Celestina Falo, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post. Telespetadores, ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin. Ha'u Silviana Kat hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ekrán Televizaun Timor Post.